Afi 1826 nɔ ji be ni awu Katamanso ta, ni no tsɔɔ akɛ afi nɛɛ baafee afii 200. Kɛtsɔ ta nɛɛ nɔ, Ashantemɛi ni fata Avantsɛ ni gbɛi ji Osei Yaw Akoto wala ŋmɛɛ lɛ, bianɛ atswa lɛ tu yɛ Katamanso koo lɛ mli ni awo lɛ kɛtsɔ Piikwai koo lɛ mli kɛyashi ewala ŋmɛɛ lɛ. Tu ni atswa yɛ Katamanso koo lɛ mli ni esa Osei Yaw Akoto hiɛ ji nɔ ni kɛ ta ba naagbee. Blema sane ni kɔɔ koo nɛɛ he ni Nii Otu Okli ni ale lɛ akɛ Salami ni eji weku nukpa kɛha weku ni shikpɔŋ ji Katamanso lɛ gba nɛ. Biɛ tso nɔ ni mɔ ni tswa Ashantehene lɛ tu lɛ yɛ tso nɛɛ kwɛɔ, biɛ eyɔɔ, area nɛɛ ma. No hewɔ ni awo maŋtsɛ kɛjɛ he ni nyɛnaa nu lɛ yɛ, ni atere lɛ, ni ena akɛ mɔ ni atere lɛ ji maŋtsɛ, ni etswa lɛ tu. Shi ni etswa lɛ tu lɛ, egbooo, epila lɛ. Ni amɛkɛwo foi kɛtsɔ nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ Pinkwa mli kɛtee. No hewɔ yɛ biɛ, wɔ mɛi ni le mɔ ni tswa tu lɛ, trɔmɔ atsɛɔ lɛ Adote Zunu. Ejɛ Nungua Moe We. Lɛ ekwɔ tso lɛ ni ena mɔ akɛ mɔ ni atere lɛ, belɛ ji maŋtsɛ. Shi jeee ni kɛ awo lɛ yɛ akpakai mli lɛ, kulɛ eleee akɛ lɛ ji maŋtsɛ. Shi ni ena lɛ yɛ akpakai mli lɛ, no hewɔ ena akɛ maŋtsɛ, ni etswa lɛ tu lɛ, ni ekɛpila lɛ. Enɛ hewɔ, kulɛ gbɛkpamɔ ji Ga-Dangme maŋtsɛmɛi kɛ lumɛi ni Katamanso ta nɛɛ etsɔ amɛkitakamɔ nɔ baakwɛ ni amɛbaa koo nɛɛ yi ni efee kaimɔ nɔ be fɛɛ be, ni anyɛ akɛgba yinɔbii ni baaba wɔsɛɛ sane ni kɔɔ Katamanso lɛ he. Shi dabi, ata shi akwɛ ni afolɔ Katamanso koo lɛ tamɔ agbala abaya ni ahɔɔ jɛi shikpɔŋ fɛɛ. Bɔ ni abɛ kaimɔ nɔ ko dɔŋŋ ni akɛbaagba Katamanso sane. Ni tsɔɔ nɛɛ nɛkɛ bianɛ atse kuu ni abaabaye Katamanso ta afii 200 namɔ. Nɔ ni Nii Otu Okli ni eji weku nukpa kɛha weku ni shikpɔŋ ji Katamanso koo lɛ wie yɛ afii 200 ni abaabaye lɛ he nɛ. Nɔ ni wɔtaoɔ ni Gamɛi ale ji, kɛji mɛi komɛi yɛ he ko ni nyɛnii ni yɛ so important yɛ jɛmɛ, ni nyɛ hu eshɛ afi ni nyɛkai ta ni awu e 200 years lɛ, mɛni tsiɔ nyɛ gbɛ ni nyɛbabiɔ mɛi ni yɔɔ jɛi akɛ, nyɛfainɛ, ani nyɛle he ko ni ta he nɔ ko yɛ jɛi ni wɔbaanyɛ wɔna jɛmɛ ni wɔkwɛ jɛmɛ, koni kɛji wɔkɛ mɛi ba akɛ, oo, biɛ awu ta yɛ, wɔbaanyɛ wɔtsɔɔ akɛ enɛ tee nɔ yɛ biɛ, enɛ tee nɔ yɛ biɛ. Wɔshi ni wɔta ŋmɛnɛ, Pinkwa koo lɛ bɛ jɛi. Amɛkita ni amɛka, wɔna Katamanso, wɔna Pinkwa. Amɛle hu yɛ nibii ni jeɔ kpo mli akɛ Katamanso lɛ jɔko. Shi mɔ ko efako enane. Wɔ ŋshɔnaa majiatsɛmɛi wuji lɛ fɛɛ, mɔ ko efako enane akɛ tɔtɔmɔ, kɛji tɔtɔmɔ yɛ Katamanso lɛ, wɔ Ga State lɛ hu lɛ, emli ejɔɔɔ. Mɔ ko efako enane. Ni ŋmɛnɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ, eji dɔlɛ akɛ amɛfee tamɔ jeee amɛhe sane. Shi mɔ fɛɛ mɔ kɛ nɔ ni wɔna ji, mɔ fɛɛ mɔ ni baa biɛ, mɛni ji nɔ ni mi mana yɛ biɛ baahe, no ji oti. No hewɔ mɔ ko kwɛɛɛ nibii ni sa ni aba yi, ni mɛi ni baa yɛ wɔsɛɛ anyɛ akɛtsɔɔ amɛ. Ŋmɛnɛ wɔkɛ naagbee he ni eshwɛ etsɔɔ nyɛ. Bɔ ni eyɔɔ lɛ nɛ, he ni wɔshɛ nɛ. Wɔbi, ewo ehe maŋtsɛ, nyɛ fɛɛ nyɛle akɛ wɔjie wɔnaa akɛ wɔweku ni yeɔ maŋtsɛ mli, wɔleee he eko, wɔleee he eko. Amrɔ nɛɛ, bɔ ni Katamanso koo lɛ efee nɛ, no ji nɔ ni wɔnaa. Ni gɔŋ fioo ni eshwɛ nɛɛ, atsɔɔ mli akɛ ahɔɔ no hu etee kwraa. Wɔna hegbɛ wɔbi weku nukpa Nii Otu Okli akɛ, lɛ ni ji weku nukpa, ani anyɛŋ akɛ shwamɔ aha lɛ lo? Hetoo ni eha nɛ. Pinkwa koo lɛ, aye sane yɛ he. Ni King Tackie ni ji Ga Maŋtsɛ at that time lɛ, ekɛha Nungua Maŋtsɛ akɛ ekwɛ nɔ eha the whole Ga-Adaŋme State lɛ. No hewɔ ni saji ba yɛ jɛmɛ, miyatsɛ lɛ Nungua Maŋtsɛ, mikɛ lɛ ba jɛmɛ, ni mibatsɔɔ lɛ nɔ ni yaa nɔ. koni lɛ e-take the initiative of protecting it. Ejaakɛ jeee mi responsibility. Mi nɔ ji, because eyɛ Katamanso lɛ, esa ni kɛ nɔ ko yaa nɔ ni amɛyɛ Nungua ni amɛna, ma-report maha amɛ. And I did that. No, mijie he yɛ fɔbuu mli. Kɛji amɛtsu nɔ ni amɛbaatsu, ni shikpɔŋ lɛ etee, ni etsɔ bɔ ni etsɔ. Tamɔ akɛ mɛi yɛ ni amɛba radio stations, ni amɛwie yɛ TV nɔ akɛ amɛleee he ko. Kɛ mijie woji akpo lɛ, abaana mɛi ni hɔɔ. Amrɔ nɛɛ sanebimɔ ji, Katamanso ta afii 200 namɔ ni Ga-Dangme bii saa amɛhe ni amɛye kɛkai lɛ, te abaaye lɛ aha tɛŋŋ? Bianɛ ahɔɔ Pinkwai koo lɛ kɛ Katamanso koo lɛ fɛɛ, ni kaimɔ nɔ ko bɛ he ko dɔŋŋ. Ebaafee wiemɔ folo kɛkɛ, loo akɛ mfoniri baatsɔɔ? Kulɛ he ni atswa naagbee tu lɛ yɛ, kɛ he ni atswa Ashanti Maŋtsɛ tu lɛ yɛ, ashi jɛi po afɔ shi kɛfee kaimɔ nɔ. Shi daabi, ani kɛji koo nɛɛ maŋ ko nɔ bii anɔ ni lɛ, bɔ ni wɔkpata wɔnɔ hiɛ lɛ, ani amɛbaafee lɛ nakai lo? Daabi, amɛbaashi amɛfɔ shi ni amɛbaayi tamɔ jwetri wulu ko. Enɛ eji dɔlɛ kɛ awerɛho sane akɛ nii ni jara wa tamɔ nɛkɛ, wɔnyɛ wɔŋmɛɛ he ni etee kwraa. Sane ko ndɔ mi. Kusumgbo, kusumgbo, kusum, kusum, kusumgbo.